Ben göstereyim. Hadi Zeynep çalıştır. Başlayın. Haydi. Başladı yarışma. Evet, hala duruyor. Ses geliyor çıtır çıtır. Aha, ayaklarınızın altında var. Hı. Bakın, yerlerde görebiliyor musunuz? Gördüklerinizi alın. Süpür Zeynep. Kalmadı diyor Ece. Zeynep, senden tarafta kaldı mı? Kalmamış. Tamam, şimdi şöyle onu da kapat Zeynep. Şimdi bu süpürgemiz torbasız süpürge olduğu için içindekileri tekrar geri boşaltıp tekrar süpürebiliyoruz. İşte şehriyelerimiz içinde duruyor. Hemen tekrardan saçalım. Onu alamayız, o çünkü torbalı. Evet, haldan onlar da çıkmış. Tamam, burada var, yeter. Bunları süpürün hadi. Bir dakika. Biraz daha getirmiş. Tamam. Oraya da mı döküldü? Orayı da süpürmemiz lazım. Tamam, yeter artık hadi. Hadi. Tekrar başlayın. 1, 2, 3. Dur. Şunun bir ayarı var, onu açayım. Heh, açtım. Koltukların üstünde süpürün. Hadi ben şunu alayım. Borusunu, onu Zeynep'inkiyle yapalım. Borusunu çıkaralım da. Hı, Zeynep dur. Onun borusunu çıkaralım. Hı, al. Yavaş, yıkıldı. Hadi şurada da var. Büyük ihtimal şu araya da sıkışmıştır. Onu da al. Aşağıya düşmüş mü? Yok mu? O zaman takalım yerine. Hı. Biraz da oraya dökeceksin şimdi. Zeynep süpürmeye devam ediyor. İçindekileri mi dökeceksin? Hadi, dökebilecek misin? Bas düğmeye. Dur ben basayım bakalım. Niye açılmıyor? He, bir anda bu. Buraya da mı basmak gerekiyormuş? Ha. Annem üstüme sürdü. Üstüne sürdü. Niye sürüyor? Anne de sürüyor. Hayır. Hadi Zeynep, onu düzelt. Dur. Üstüme sürme. Bak. Dur, ucunu takalım süpürgenin. Babamın üstünü ısırdı arkadaşlar. Isırdı. Benim üstümü ısırma. Zeynep hadi sen de süpür. Sen de şunları süpür bak. Yarışma başladı. Dur, benim aklıma bir fikir geldi. Dışarıda kar yağıyor. Kapatın hadi. Seni gösterdin mi? Kar yağıyor, onu gösterelim. Arkadaş yeri de göster. Evet. Çok güzel kar yağıyor dışarıda. Süpürgelerimiz böyle. Haydi. Süpürme yarışı bak. Sen de onun tarafını süpür. Hadi şu etrafa bayağı yaydınız. Tam buralarda bile var.
Hadi tamamını bitirelim artık. Şu şeyin altını falan da süpür. Hı, onun altından da çıktı bak. Zeynep sen de süpürgeyi çek. Süpürgenin altında da vardır kesin. Hadi. İşte burada bir sürü var. Ben görüyorum. Ece bir daha mı dökeceksin? Bir yere şuraya ortaya dök o zaman iyice yayılmasın. Elinde tut. Hadi Zeynep sen de oraları etrafı süpür. Dur be. Bekle dur Ece süpürsün birazında. Şu çeket şeyin altına falan gitmiş mi kanepenin? Şu altına Zeynep. Bana bak. Altına doğru sok. Kaldırıp çevirip altına doğru. Heh. Heh. Hadi etrafı süpürün artık. Artık dökmeden Ece. Şuraları falan hadi. Buralara yayılmış olabilir. Dökme artık Ece. Hadi sen çekyetin altını süpür. Bak Zeynep buldu oradan bir tane. Seninki kapalı galiba Ece. Ses çıkmıyor onda. Kapalıyken süpürüyor. Hadi şuralara falan dökmüş olabilirsin az önce. Zeynep yorulmuş. Tamam. Tamam kapat sen de. Arkadaşlar. Burada var Ece. Kapatma dur. Zeynep süpürmemiş bak. Şunun altında şehriyeler var. Kaç oradan kız. Arkadaşlar beni bulduk. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Bak onun oradan kapatma düğmesi var Ece. Şuradan kapatabiliyorsun. İşte. Aha bu. Bas iyice. Ama işte kırmışlar. Olmadı bu sefer. Tamam. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar diye. Nerede var? Arkadaşlar benim Duruyor. gözüm bozuldu. Duruyor şurada bak. İşte. Yavaş yavaş. Arkadaşlar benim gözüm. Tamam. Hadi Zeynep. İsteriz. Bir daha. Hadi artık görüşürüz arkadaşlar diyelim. Bay bay. Bay bay. Evet. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hadi sen kırmızıyı çalıştır ben sana bulacağım. Al bakayım. Kablosunu kurtaralım. Şurasını açalım. Onunla mı açıp da mı yapacaksın? Tek yakalayacaksın yani. Arkadaşlar uzaktan çıkıyor. Arkadaşlar beni göremiyorsunuz. Farkındayım. İşte. Evet gördüm. Orada da gördüm. Önünde dizine yakın. Bitti diye bıraktık ama bir sürü şehriye taneleri kalmış. Bu sefer bitti galiba. Arkadaşlar bakın nereye çıktı. Hadi kapatalım artık. Tamam bitir.